Ассаламу Ӏалайкум, накъостий. Цхьа хӀума хьахо лаьара суна. ХӀинца хьастагӀа цкъа цхьана накъосто телефон туху соьга. Шен иштта цхьа накъостий бу, хӀуьлла цхьа российский цхьа регионе боьлхуша, цигахь цхьана стаг хьа ца луш декхар дара, и хьадерзо бахана бу уьш аьлла. Шега иштта цигахь цхьа бухахь вуьйш стаг хир варий те шен, гӀо хир дарий те аьлла, иштта аьллера цара. Юха дика ду аьлла, ас цига регионе хьажа а хьаьжна, цигахь регионехь волу официальный представитель главы республики ву. Муьлха регион, наверное, юьйцур яц ас, цундела ца йича гӀоле хир ду аьлла хета-кх суна. Ва Ӏалайкум ассалам, ас сообщенешна юха тӀаьхьа ответить дийр ду шуна. В общем, оцу регионе бахана уьш, ТӀаккха хӀокхо соьга дехар дина, оцу вуьйш накъосто, иштта цхьа бухахь вуьйш верг стаг нохчий велахь а, иштта цхьа связе бахахьара, цигахь хӀун ду, мила ду хаа дика хир дара царна аьлла. ТӀаккха цига представителийн номер елла, уьш вовшийн связать бина, оцу представителе церан гӀуллакхе хьажа цара хӀун боху, хьажа цига хӀун ду, мила ду хьажа аьлла. ТӀаккха вистхилча, юха цаьрга вист а хилла представитель, юха хьаэцна соьга. Цо хӀун боху аьлча, церан декхар дац боху. Хьуьлла цхьа вообще кхечу гӀалахь Ӏаш волу, я гӀазкхи велахь, мила велахь, кхечу нехан, кхечу стеган декхар ду и. И декхар шайна цунах иштта цхьа дакъа лур ду аьлла, и хьа ца луш хилча, хӀинца и хьадаккха бахана бу боху уьш. ТӀаккха иштта ситуаци ю боху. ТӀаккха иштта хӀума обычно чӀогӀа бале долуш дуй хаа а хууш, ас хаьттира представителе, ахь хӀун элира цаьрга аьлла. Делахь ша цунах боккха сингаттам хир бу шуна, зулам хир ду шуна, хьашт доцург ца лелош, Ӏад Ӏахьара аьлла, элира ша боху. ХӀунда аьлча шаьш долчохь иштта ситуаци нисъелча декхар хьадаккха, не то что там нехан декхар хьадаккха, даже шайн декхар хьадаккха баьхкинарш а, оцу гӀазкхаша дӀа а хьой, кхечара дӀа а хьой, эцу дукха атта дӀа а хьой, заявление язйой, наехать дина шайн ахча вымогать до шайгара бохуш дуй, и заявление язйой тухий чу вуллуьйту стаг дуй. Деш хӀума ду шуна и. Дукха меттигашкахь, просто разный регионашкахь дукха хезна шуна, дукха ду шуна и хӀумаш дуй. Цундела хӀокхо цаьрга и цхьа ши миллион хилла, и цхьа нехан декхар вукхара шайга хьа ца дерзадайча, хӀокхаьрга аьлла, иштта хьадерзаде аьлла, тӀаккха хӀорш шайн дагахь ахча заработать дийр ду аьлла, цхьа кӀентий хилла хир бу-кх уьш цига бахана дуй, но иштта меттигашкахь аренца разный хӀумаш лелам ду, наха ахча даккха шайн цхьа хене вала, хӀун, шайн цхьа хӀумаш лелам ду, хӀоранна шен-шен некъ бу, и декхар хьадерзо, цуьнан шен-шен некъ хир бу. ЧӀогӀа ларлуш хилахьара шу. Да, да, дукха случаеш ю шуна, по разным регионам дукха случаеш ю шуна. Иштта и декхар, не то что нехан декхар хьадаккха бахана, а шайн декхар хьадаккха бахана чубоьхкина, иштта заявленеш язйина дукха случаеш ю шуна. Юха тӀаккха не то что шайн декхар хьадаккха бахана, а даже хьуьлла цхьа болх бан баханчохь, включая там вплоть до строителей просто, шайн болх бан баханчохь, и болх цхьа договор ца еш, хӀума ца еш. ТӀаккха шен цхьа хан яьлча, бутт хуьлу, ши бутт хуьлу, и хан яьлча, и ахча хьа ца оьцуша, и ахча хьа ца оьцуша, цара работу закончить сделаем, отдадим бохуш, юха щас нету, потом отдадим бохуш, и ахча вовшах ма кхеттехьа, может быть, селхана и оьрсаша и ахча хьадала дагахь хилла хир ма, а тахана алсам вовшах ма кхеттехьа, галдаьллехь, хӀун хиллехь дуй, тӀаккха уже ойла хийцалуш ситуаци нисло. Даже шайн бинчу балхана ахча хьа ца луш цара. ХӀокхара цхьа кхерам тосий, цхьа наехать диний, цхьа дойне бойли, цхьа угрожать диний, вай атта хӀара дийр ду хьуна, важа дийр ду хьуна, батт отар ю хьан, я тухар ю хьуна, я къаьхьа де дийр ду хьуна, я оьгӀаз ваханчохь вуьйр ву хьо, аьлла. Вайна юккъехь как бы иштта ша тайпа дуй. А вукху агӀор делча, и Уголовный кодекс юкъе йогӀуш конкретно статьяш ю. Цундела и декхарш бахьанехь дукха нах бу шуна вай по российским регионам иштта чубоьхкина. Оцу хӀуманна сема хилахьара шу, оцу хӀуманна аша цхьа хӀума дале, леладале, цхьа хӀума визать ца дале, ойла еш хилахьара шу и чӀогӀа. Дехар дара, хӀунда аьлча и хила даьллачул тӀаьхьа дерзо чӀогӀа хала хуьлу шуна и дуй. Иштта и хӀума ала ваьллера-кх со. Цхьа дагадеанчохь прямой эфире валаза дукха хан а ю, тӀаккха прямой эфире волуш цхьа, волуш цхьа пайденна хӀума алий аса. Иштта хӀума ду-кх. Просто дукха случайш ю шуна. Дуьйцур а ду шуна цунах лаьцна. Иштта хӀума ду, со олуг аьлла ваьлла шуна хӀинца, тӀаккха хӀокхахь наха сообщениш яийтина соьга, сообщениш еша а еш, царна жоп ца делча нийса хир дац, цундела кхидӀа ладогӀа, кхидӀа хьовса ца оьшу шуна, просто сообщениш еша а оьшу цунна. Салам деллачуьнга ва Ӏалайкум ассалам олуш, вистхиллачуьнга вистхуьлуш хӀума дийр ду ас, хӀинца со олушверг со аьлла ваьлла шуна. Дела реза хуьлда, Дала могуш-маьрша леладойла, аренца лелаш дерш а, ша дерш а, аренца а, цӀахь а. Дала гӀучун. Салам алейкум. Так, Сулейман Мустафов, салам алейкум, Айса, ва алейкум ассалам, Сулейман, дукха хан яра хьо хазаза. Так, хӀокхахь вообще цхьа ХФГГ, цхьа тамашийна ник ю соьга, еша а ца ло. Ассаламу алейкум аьлла ду, ва алейкум ассалам. Не местный, местный, ассаламу алейкум, Айса. Ва алейкум ассалам, не местный, местный. Так. Наргиза Салиева, мен тюшюнмедим. Не разбираюсь я в этом языке, прошу прощения. Так, Мурат М, ва алейкум ассалам. Так, опять этот ник, HFGG, ва алейкум ассалам, бах цо. Лом Али Абубакаров, салам алейкум, ва алейкум ассалам, Лом Али. Так, Мурат М, бакъ ду-кх, Дела да ду-кх, Мурат. Дукха хан ю и случайш. Ибрагим Алиев, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам, Ибрагим. Так. Лом Али Абубакаров, это рисково, для этого нужно иметь связи. Там, похоже, даже связи очень опасны. Так, Мурат М, ва алейкум ассалам. Так, Барак Обама, финиш. Меня и моих братьев обманули на три сертификата. Аллахь хьакъ цӀий санна хьарам дойла царна. Амин, амин. Харцо еш волчарна массарна бекхам хир бу, къематдийнахь в любом случае хир бу. Дика а ду хир болуш, хьуна бакъдерг деза. Так, Эпицентр 95, ассаламу алейкум, вежарий. Ва алейкум ассалам, Эпицентр 95. Так, HFGG и дальше. Ва алейкум ассалам, ба, Мурат М, ва алейкум ассалам, ба. Лом Алис, ва алейкум ассалам, ба. Так, Бине Блюм. Так, стенга ю вай правительство по защите прав человека и так далее. Почему этих ребят, работяг, никто не защищает? Так, Бине Блюм. И хӀума хиъча, хьааьлча, и хӀума хиъча, тхайга долуш дерг лелам до оха. Но массанхьа тхуна и хӀума хуийла дац, там, где это возможно, лелам. ТӀаккха там, где уже цхьа баха бахьана шаьш цхьа хӀума леладина цара уже, хан тоьхна чубоьхкинчеран гӀуллакх чӀогӀа хала ду, и атта юхадерзалуш а дац, и бакъдерг дийцича. Чеченцы в Германии лайк поставил. Так, Батриева Таиса, Айса, Дела реза хуьлда, аренца лелаш долу тхуна боккха кхаъ бу и хьан выпускаш. Дела реза хуьлда, Таиса, доккха хӀума дацара хӀара-м. ХӀара-м вайга лелалуш дара, башхалла хӀума дац. Дела реза хуьлда. Иштта аларна. Так, HFGGG, Дела дахьа цхьа нормальный ник язъе соьга, еша а ца лора. Аллах реза хуьлда, ба, массарна а хуьлда реза. Так, Мурат М, амин. Так, правильно, Мурат, Дала бакъо толайойла, марош. И маршрут исправить ца де ахьа. Айса, ассаламу алейкум. Хьо ма вайна, тхан муха ду хьал, де могуш вуй хьо? Делахь могуш-м цхьа а вацара вай, Дала бакъо толайойла. Могуш-м цхьа а вацара вай, мел ша ву лууш верг, ву моьттуш верг. ДӀалелам лела вай. ДӀалелам лела вай. Дела реза хуьлда хаза дош аларна, Дала аьтто бойла. Так, HFGGG, ва алейкум ассалам. Так, Буря 95, салам алейкум, Айса, я тоже гендар, но только с Урус-Мартана, бро. Хотел узнать, в ваших краях остались Яндаровы? Так, Буря 95. Со бакъдерг дийцича, жимчохь тхан Ӏийна вац. Шичой бу со цигахь Ӏаш. Ас хоттур ду, я посмотрю. Дала мукъ лахь, Боря. Я спрошу. Так. HFGGG, я тоже с Урус-Мартана. Так, Ибрагим Алиев. Так, так, Ибрагим. Так, собар делаш. Дела реза хуьлда хьуна, брат. Иштта хаарна, хаийтарна, Дала аьтто бойла хьан, брат, Дала сий дойла хьан. Дела реза хуьлда, Ибрахим, Дела реза хуьлда. Так, ага, HFGGG, тоже гендерно уша ба. Так, Иван Иванович, салам с Ульяновска. Здравствуйте, здравствуйте, Иван Иванович. Наше приветствие Ульяновску. Так, Ибрагим Алиев. Так, амин бах цо, Руслан Талдаев, сайнаг ма ца йиши ахь. Так, сайнаг ма ца йиши ахь. Руслан, соьш Ӏаш ву со, вроде я ничего не пропустил. Так, хӀинца гира суна. Руслан Талдаев, Ӏийса, да, я Ӏийса, Руслан. Жалауди Байсултанов, ассаламу алейкум. Салам, маршалла, Тюменера. Жалауди, шу поездкехь лаьцна дийца дезаш ву со цкъа. Хаза поездка яра чӀогӀа. В следующий раз, наверное, расскажу про вас, ну, про вашу поездку. Ва алейкум ассалам, Жалауди. Салам, маршалла, Тюменера, на, Ӏоьсчига ду, Дала аьтто бойла шу. Так, HFFGGG, Дела язур яра-кх, муха язу еза хаьара-м. Так. Так, Грозный Катаяма, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Дала бакъо тойла, Марош, хи случается. Дала бакъо тойла, Марош. Вай язечу хенахь мел хьаьжна язъе йиш ма хилийра, да, иццаг. Барак Обама финиш. Иса, ты делаешь хорошее дело, особенно для тех, кто за пределами Чечни. Порой бывает не к кому обратиться, а вот такие, как ты, очень нужны нашему народу. Дай Аллах тебе всех благ. Так, хӀинца хьан цӀе муха йоккхур ю ца, суна Барак Обама олийла дац, ваша, Дела реза хуьлда хаза дош аларна. Ну, со вац, шорта нах бу и болх беш. Со хӀокхахь просто хӀара яйна, можно сказать, диспетчер ву ала мегар ду-кх. А так вайн хӀума хьа олуш, дӀа олуш, гӀо деш шорта нах ма бу вай. Дала мукъ лахь. Бини Блюм, как обидно, наши ребята работают, а вместо зарплаты их в тюрьмы сажают, потому что те, кто так поступает, нюх потеряли. Вот и всё, Аллах нийсо йойла. Да, Бини Блюм, нийса боху, но это редкие случаи. Это редкие случаи, когда именно зарплата дӀа ца луш чубохкуш, и цхьа теш бехк беш. Но, к сожалению, такие случаи есть. Так, если они есть, то, по крайней мере, хьовса деза кху цуман дуй. Тхо тхайга хиъча, тхайн ницкъ кхаьчча, тхо хьовса гӀурт, в меру наших возможностей. Но когда уже цара яхьа а яьхьна, цхьа чеха а вина, ахча хьало бохуш, уьш чубоьхкинчул тӀаьхьа, юха уже доказать дан чӀогӀа хала хуьлу. Хала хӀунда хуьлу? Добавок ко всему, шаьш болх бинера, ахча хьа ца делла шайн аьлла хуьлу. Доказательство еза аьлча, цхьаллиг цхьа договор ца хуьлу хьуна церан, цхьаллиг цхьа цара болх бина аьлла хӀума ца хуьлу хьуна церан, ур-атталла забарен кехат тӀехь просто цхьа промокашки тӀехь язйина хӀума ца хуьлу хьуна церан. ТӀаккха, муха хӀун хилла аьлла, чу дош деллера олу, деш тӀехь дара олий дуй. ТӀаккха аша бехк ма билла, оьрсийн диканаш хир бу, гӀонаш хир бу, но нохчичо, допустим, и дош делча, оцу нохчичо дош ца лардича, цуьнан нах а хир бара, цӀенаш хир бара дуй. Оьрсичо шен дош ца лардича дуй, тӀаккха хьаьнга хӀун олуш ду? ТӀаккха оьрсичо шен дош ца лардац, цуьнан я нах а бац, я меттавало цхьа а вац дуй. Царна кругом, короче, цара и дукха атта до дечара дуй, цундела тешнабехк боккху иштта ларвала веза-кх цунах. Black Wolf, ассаламу алейкум, я тоже гендарг, но с Дубай-Юрта. Ва алейкум ассалам, Чёрный волк. Ай, шорта тайпана вежарий вовшах кхеташ бу. Так, Красотк 08, Амина Бастанова, салам. Так, ну, здравствуйте, Амина Бастанова, здравствуйте. Так, МЮ, так, Так, салам, немножко не совсем понятно, не знаю, из какого вы региона. Салам ответить, наверное, ва алейкум ассалам. Ну, если салам алейкум пишете, наверное, будет правильно писать полностью. Так что наше приветствие вам. Регион 08, Амина Бастанова. Так, МЮ, ассаламу алейкум, эшахь Краснодаре ду вай. МЮ, ва алейкум ассалам, Дела массанхьа эша ма оьшу хьуна. Цкъа оьшур дац аьлла хетачигахь а оьшу даже. Если хьо Краснодаре Ӏаш а велахь, хьо цигахь цхьана цхьа накъост оьшуш хӀума хилча, оцу хӀуманна хьажа араваьлла, къахьега, там, хьайна тӀекхаьчча нахана гӀо оьшучарна гӀо дан, хьайн дог-ойла а елахь, хьайн иштта лела аьтто хир белахь, 8 928 002 56 56 номер ю, МЮ аьллачуьнга ду-кх ас дуьйцуш, Краснодарера номер ю, оцу телефон тӀе, оцу номер тӀе телефон а тоьхна, сан накъост Апти бохуш ву цигахь. Цо дӀаяздича хьайна, Краснодарехь цхьа хӀума хилча, гӀо оьшуш хилча, шега ала аьлла. Цо яздича хьайна, ас номер тӀе, сайн список тӀе сохранить вой, и хӀокху балха тӀехь накъост ву олий дӀа а язйо. ТӀаккха цигахь цхьа деэш цхьа хӀума хилча хенахь, ас цуьнга хаа а хоуьйту, иштта хӀума ду-кх. Добровольно. Вай я цхьана агӀор хӀокху хӀуманна дакъа лоцуш, я не считая, тхоьца хӀокху чохь болх беш берш, кхин берш, тхан хьаькамаш, уьш ца лерча, аренца представители главы республики бу, уьш как бы шайн болх беш бу. Хотя их официальная работа заключается в установлении, развитии контактов с органами государственной власти. ХӀара, иштта, нохчийн гӀуллакх хӀара больше массара а шен дог лазар тера еш ю. Цундела, ну, помимо этого, шорта нах бу-кх вай аренца, шайн регионехь хӀума хьахилча, шайга хьахаийта бохуш, ара а бовлуш, къа а хьоьгуш, хаза нехан санна дуй, и нах бацахь вай йиш а яцара-кх, бакъдерг дийцича, Дела а яцара-кх. Дела реза хуьлда царна массарна, шуна Дела реза хуьлда массарна, Дала аьтто бойла. Так, 22-22, Дела реза хуьлда хьуна, Айса, АллахӀа аьтто бойла хьан. Дела реза массарна а хуьлда вайна, 22-22. Дела реза ца хилахь, гӀуллакхаш чӀогӀа дика хир дац вай. И реза хилар деха а доьхуш, вайгара ледарлонаш мел а кӀезга а юьйлича, нисдала хьовса дезаш ду-кх вай. Вай вовшийн бала ца кхаьчахь, вайца бала кхаьча цхьа хӀокху дуьненахь воций хаьа суна, мел чӀогӀа вай ма моттахь а, я дехьа, я сехьа, нохчий, гӀалгӀай, всё, кхидӀа вай цхьа оьшуш цхьа а вац-кх, вай ваьшна ца оьшуш хилча, вай хьанна оьшур ду? Ассаламу алейкум, Дала сий дойла, брат Абубакар Гичикаев. Ва алейкум ассалам, Абубакар, Дела реза хуьлда хьуна, Дала сийлахь массеран дойла, дикане гӀерта, Дала ницкъ лойла вай. Так, Руслан Талдаев, салам маршалла делар, ас хьоьга на самом верху. Так, Руслан, валах, къинтӀера вала, я, может, случайно пропустил, суна ца гина. Ва алейкум ассалам, Руслан Талдаев. Салам маршалла ду хьоьгара, хьан ийца хьоьгара салам, Дела реза хуьлда хьуна. Ца гинера хьуна, къинтӀера вала. Так, Леча Л. Ассаламу алейкум, Иса, Дала могуш лела войтийла хьо. Леча, ва алейкум ассалам, Дела реза хуьлда. Так, Леча, вай, кеста хьо, хьайн отпуск чекх ма яьллехь, балха тӀехь гур ву вай ши, Дала мукъалахь со вогӀур ву хьо волче. Цкъа шуна гина вац тхо ши, Леча Л бохуш цхьа стаг ву чохь. Иштта чухула вайзан телефон тоьхна. Гергарло тасаделла тхо ши, но цкъа чунна гина вац тхо ши. Дала мукъалахь, Делан дуьхьа лелор ду гергарло. Делан дуьхьа динарг бен дика хир дац, бакъдерг дийцича. Так, Руслан Талдаев улыбается. Алекс С. Безнаказанность. Так, Артём Панихин. Ук. Так, Артём Панихин. ПППП. Не знаю, что это такое. Наверное, это означает, что как бы протест по поводу того, что я говорю на чеченском, говорил, вернее. Ну, если тема, название заявлено на чеченском, то я на чеченском стараюсь говорить. Если на русском заявлено, то будет разговор на русском. Всё-таки это же чеченский канал, вайнахский канал. Чечено-ингушский, я бы сказал, я так надеюсь. Так. Ахмед Ахмедов, ассаламу алайкум. Ва алайкум ассалам, Ахмад. Так. Сулейманов Мустафов. Сулейман Мустафов. Со Африкера ву, чӀинхо. Африкера чӀинхо. Астагфируллах. Так. Так, так, так. Батриева Таиса. Айса в Бельгии с нетерпением и большим интересом ждут ваших эфиров. Дела реза хуьлда хьуна за радость. Серьёзно, что ли? Айса в Бельгии с нетерпением и большим интересом ждут ваших эфиров. Таиса, а кто ждёт эфиров-то, интересно? Дела реза хуьлда за хорошие слова. Так. HFFGGG. Ва алейкум ассалам. Так, Артём Панихин, ты слышишь? Артём Панихин, я не слышу, я читаю. Так, HFGGG, так. Оцу аренца нохчичо санна, нохчичун тешан бехк керста стага ца бо. Ну, не знаю. Иштта хӀума ала ца лаьара суна, спорное утверждение. Так, делахь иштта наг хила ма хила хьуна, бакъдерг дийцича, к сожалению. Дера, дийца-м дуьйцу наха. Али Межидов, ассаламу алайкум, Айса, хӀун ду вай махкахь? Алди лаьтташ юй? Салам-маршалла ду Францера. Айла, ва алейкум ассалам, Францера накъосташка салам-маршалла ду. Алди лаьтташ ю, Дала мукъалахь, лаьттара йолуш а ю. В своё время муьлш бу уьш, Багратион пленить вечу хенахь, цу хенахь хӀаллак ца елла церан Алди. Я 5 февраля 2000 года хӀаллак ца елла цаьрга, Дала мукъалахь, лаьттара йолуш ю кхин. Дала латтайойла. Так, Барак Обама, финиш, сообщение удалено отправителем, Дала бакъо толайойла. Так, HG, борш, ямарт хӀума, ямарт ю цӀахь, арахь бен яц. Так, борш, ямарт хӀума, ямарт ю цӀахь, арахь бен яц. Ну да, боьрша верг боьрша ву, тешаме верг тешаме ву, ямарт верг ямарт ву, миччахь велахь а разница яц, действительно. Ибрагим Закриев, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам, Ибрахим. Так, ва алейкум ассалам. Жамал, Жамал, ассаламу алейкум, брат. Одна, так, весьма убедительная просьба к тебе. Вот так, номер 906 709 10 88, звать его Рамзан. Свяжись с ним, он изложит вам свою... Так, сейчас, секунду. Щас, секунду. Так, записать, а то номера, это самое, сообщение уходит. 906 709 10 88. Рамзан. Так, Жамал, Жамал, я прочитал, записал номер. Как вот после эфира сразу позвоню. Ва алейкум ассалам. Так, Рамзан Тимуркаев. Ассаламу алейкум. ХӀун ду цӀахь? Со Саудовский Аравия. Ух ты! И интересно ду. Саудовский Аравия суна вовшаш нохчий вац, хьо иштта умрате, иштта вахана ву хьо, Рамзан, я цига Ӏаш ву хьо? Вахана велахь, Дала аьтту бойла, Ӏаш велахь бойла, Дала аьтту. Но хьо цига Ӏаш велахь, цига махкахь Ӏаш нохчий вовшаш хилар чӀогӀа хаза хетар дара. ЧӀогӀа цхьана хӀуманна вайна цхьа накъосталла оьшуш хилахь а цигахь, нохчашца, гӀалгӀайша, вайнахана чӀогӀа дика а хир дара. Хьо нагахь санна цигахь Ӏаш велахь хаийта, Рамзан Тимурчаев. Ага. Так, Вай Геймс. Ассаламу алейкум, салам, маршалла ду Австриера. Ва алейкум ассалам, Вай Геймс. Так, Австриера накъосташка салам, маршалла ду. Абу Сайфулла Шишани, салам. Ва алейкум салам, Абу Сайфулла Шишани. Ислам Сесно, Ислам веана. Ассаламу алейкум, Айса, хӀун деш ву? Делахь ву иштта кест-кеста, Ислам, ара, хӀун яра ара? Календарь тӀе а хьожуш, кеста бӀаьсте ю. Ислам волче Сесна, хьуьнха а гӀур ду, Цо шашлык обещать йина бохуш Ӏаш ду. Иштта. Аьхке ялац бохуш Ӏаш ву Ислам. Так. Так, Ислам, сесно, Ӏийса и фокусник мича ваьхьи ахьа? Ислам, фокусник Москва висина со, цхьана денна Москва вахана вара, цига цаьрга ваханчаьрца наьхтийра-кх ас иза. Так, Black, масонский лозунг «Разделяй и властвуй» бохуш, ега дӀайогӀуьйтур яц вай. Дала мукъалахь, Black Wolf, нийса боху. Валлахь, разделять чӀогӀа ма до вай, бакъдерг дийцича. Вай цкъа цӀе яха а ло-кх цу хӀуманна. Ахмед Ахмедов. Сан ваша аренца берг цхьа а тера бац. Так. Сан ваша аренца берг цхьа а тера бац, диканиш бу, вониш бу, Дала диканиг дойла вайна. Так, Ахьмад, цу башца дика ца ешало соьга. Цхьа а тера бац, диканиш бу, вониш бу. ХӀа, цхьа тера бац, соьга кхета, аренца берш цхьа тера бац, диканиш бу, вониш бу. Дела, Ахьмад, массанхьа а ма ду хьуна иза. Ша верг миччанхьа ву дика, муьлхха меттехь велахь а, муьлхха даржехь даьржа велахь а, муьлхха меттехь Ӏаш велахь а, и хӀуъа и лелош велахь а, ша дог цӀена дерг дог цӀена ву, диканиг дика ву. Вониг ахь мичча а вахийтча а, мичча а кхаьчча а, всё равно шен дагахь дерг хуьлу. Ну, кханалера тӀедогӀучу къематдийнахь хӀоранна ша-ша лелочу хӀумане хьаьжжина, шен-шен даге хьаьжжина, кханалера тӀедогӀучу къематдийнахь кара а дийр ду-кх и. Иштта ду. Так. Зарядка ваха хууш ю ма боху сан хӀокхо. Так. Дальше. Так. Анзор Баталов, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам, Анзор. Так. С А З А. Привет из города Покачи. Здравствуйте. А город Покачи это где? Я, к сожалению, такого города пока не слышал. Очень интересное название. Так, вам тоже привет. Уже из города Грозного. Лиза Магомаева. Ӏийса, Дала аьтто бойла хьан. Дела реза хуьлда, Лиза. Массеран а бойла Дала аьтто. Дала лардойла вай. Так, Бамут ТВ. Бамут ТВ мел дика язйина. Ассаламу алейкум, Ӏийса. Ва алейкум ассалам, Бамут ТВ. Ай да, ма знаменитый юрт ю, я. Так, Анзор Баталов. ХӀун ду хьал-де? Анзор, дӀа-Ӏаш-м ду вай. Хьал-де, Делан къинхетамца. ГӀо дац. Яа ю, мала ю. Иштта цхьа лела а ло. ТӀаккха иза хилча, кхидерг хилча, могушалла куьг-ког ду. Сан цкъа чӀогӀа 97-й годехь ду-кх. Цхьа чӀогӀа вон хан еанера суна. ХӀора дийнахь сайн цхьа таксовать деш ю, цхьацца йохк-эцар лелош, цхьа хӀума дӀасахьуш, цхьа жим-жим зарабатывать далора соьга. Ну, цхьа а вовшахкхеташ яцара-кх сан. Цхьа чӀогӀа цхьана кӀирнах холчухӀуттуш, цхьа а будущее яц сан, цхьа а хӀума вовшах ца кхета сан, цхьа а аьтту ца хуьлу сан бохуш, ма несчастный ву со бохуш, чӀогӀа цхьа гуттар цхьа холчухӀоьттина лелара со цхьана кӀирнах. Цхьа старый, старый машен яра сан, двойка, 75-го года выпуска яра. Иштта лелаш вала. Дала иштта цхьа пример гайтара-кх суна. Иштта новкъахь вогӀуш, лаьтташ волу цхьа кӀант, цо куьг лаьтташ подвести ву аьлла, чу хаийна ас. Где-то 11-12 шо кхаьчна кӀант вара. Юха хьаьжча, цхьа куьг ца хиллера оцу кӀентан, цхьа ког а ца хиллера цу кӀентан. ЧӀогӀа цхьа жоьхьсий бат йолуш, чӀогӀа цхьа дика бер а дара, дика кӀант а вара дуй. Когда оцуьнан ког боций кхаьчча, Ӏадина со, йо, гуш дацара и тӀейоьхуш, хечу хӀума яра цуьнан, астагӀа хӀунда вуьйлу хьо аьлла хаьттича, хӀума просто иштта вуьйлура со астагӀа. Хьан цхьа лелла хир ву хьо цхьанна, летта хир ву хьо бохуш, ас цхьа забарш йина, йина, йина. Хьан дийца хӀун деш вара хьо аьлча, кула коган аьлча, сайн дагахь просто забарш еш ву со хӀинца. Ког бац сан ваша, аьлла цо. Вай, холчухӀоьттина со хаза, нехан санна чӀогӀа, вов, иза хӀун ала деза, иза хӀун дан деза цо, чӀогӀа холчухӀоьттина со. Юха. Так, что-то зарядка охьахуьйсуш ю. Юха оццул се холчу хӀоьттина волу. Куьг ду цуьнан цӀе Кисна. ТӀаккха сайн дагахь айса и цуьнан когаца иштта и хӀума со холчу хӀоьттина, айса и цхьа муха эр дара, и отвлечь ван хӀинца и дӀадерза, цхьа жимма пауза а йина, цхьа хӀума ма ю ахь куьйгахь киснахь дӀалечкъош, цхьа хӀума кариъна хир ю хьан аьлла, муха айса дийцинарг хӀинца когах лаьцна, ког лазийна аьлла, айса дийцинарг цхьа жимма хӀинца дӀадерзо гӀерта цхьа забаре вуьйлу со, хӀун ю ахь киснахь дӀалечкъинарг аьлла. ХӀан, хӀума яц, олу цо юха. ТӀаккха къа тӀейсокх хӀума ца олуш. Юха шен кхоччуш дӀакхаьчча, соьлжа вара и старый Сунжарий кӀант. Хьуьйла цхьа и, цигахь йоьхна цхьа налево поворот йолуш иштта цхьа меттиг ю-кх цигахь. Цигахь охьавосса веза шен аьлла, дӀакхаьчча ша аьлла, нисса долуш догӀа дара цхьа жимма. Ас кӀеда дӀавуьгу аьлча, хӀан-хӀа, ца оьшу хӀокхахь, юххехь ву ша, элира цо. Юха шен араваьлча, и догӀа долуш а хилла, хӀинца сиха ваддагахь, и киснара куьг хьадаьккха цо, тӀаьхьа хьаьжча гира суна, куьг а дацара цуьнан. Ӏалий, цхьа прям дегӀан зуздош чӀогӀа дукха лийла со оцу хӀуманна цецваьлла сайн, под впечатлением дуй. Цу дийнахь чӀогӀа кхийтара со. ХӀун мел чӀогӀа холчохь велахь, хӀун мел чӀогӀа вон хьал делахь дуй. Хьан нагахь санна чохь неизлечимый цамгар йолуш стаг вацахь, хьан куьг, ког шайга на месте елахь, хьан мелла а хене вала яа хӀума а хьан елахь дуй, хьо хаза нехан санна чӀогӀа вехаш стаг ву-кх. Деле хастам бина ца валлал оццул. Иштта хӀума ду-кх и. Так, Black Wolf. Так. 22, 22. Дика хӀума деш, нахана къинхетам деш, аша хазахеташ ладугӀу ас хӀокху канале, баркалла, Дела реза хуьлда, 22, 22, Дела реза хуьлда. Так, Black Wolf. Все люди разные, это не зависит от национальности. Есть хорошие, есть гнилые. У меня среди русских есть верные друзья, которые не пьют, не курят. Среди дагестанцев есть и, естественно, среди братского. Так, дальше не, Black Wolf абсолютно согласен, никаких возражений против этого. Ас аьлларг, ас оьрсаша иштта ду аьлларг хӀун дара? Нохчичо шуна цхьаъ дина хилча, хотя бы и таг цо тешнабехк бина аьлла, цуьнан цӀерачаьрга, цуьнан гергарчаьрга ала меттиг ю. Цхьа дашах теша а тешна, хӀума дича хенахь, цунна тӀаьхьахӀоьттина лаьтташ нах бу. Оьрсичо и дича, шайн законе аьлла хӀума ца дахь, кхидерг аьлла ца дахь, цунах жоп дала атта нах хила ма ца хуьлий, церан жима кхечу кепара ма дуй шайн законаш. Так, хӀара батарея чӀогӀа охьахиъна баха сан хӀокхо. Иза любой момент саца мегаш ю шуна хӀара, сан чекх ца йолуш. Батарея охьахаа. Так, Залихан Яшуркаева, суьйре дика хуьлда шу, Дала везийла, Залихан. Так, Black Wolf, народы ингушей. Правильно, ингушей — это наш братский, родственный народ. Ислам Сесно, Дала мукъалахь, Дала мукъалахь, шашлык. Так, из-за шашлык проблем яц. Всё хорошо, Ислам. Так, Залихан Яшуркаева, массеран амин. Так, Рамзан Тимурчаев, с сентября месяца 2017 года живу здесь. Рамзан, Дела, чӀогӀа интересно хӀума дара хьуна и, цхьана кепара соьга тӀаккха сообщение яийти, иштта хӀума де, так, хӀокху номер тӀе яийта, Рамзан, хьоьга аьлла дона, хӀокху номер тӀе яийта, 8 928 000 333 7. Йо, оцу номер тӀе сообщение яийта соьга, хьо вуй хоуьйтуш. По WhatsApp можно. ТӀаккха связехь хир дара вай. Саудовский Аравияхь нохчий вовза боху, хӀокху чӀогӀа дика хӀума ду цигахь, вовзаш цхьа а вацара вайн. Ас цхьа хӀума сразу дӀабоху. Цхьаммо хьан номер йоьхуш хилахь, иштта, особенно генахь цхьа Ӏаш велахь, цхьа хьоьга хаьттиний бен, ас цхьаьнгге лур яц хьуна, в любом случае, ахь яла мегар ду аьллий бен. Ас кхечаьрца дерг а иштта ду хьуна. Так. Ислам Сесно, Сесан мичахь ю хаьий хьуна, айса Дела да Ислам, хаа ма ца хаьа, но кара а йийр ма ю Дала мукъалахь. Так, Алекс С. Баьста хазачу метте прогулка ян еза, галанчожа Ӏам болчу юха. Алекс, никаких вопросов, Дала мукъалахь. Хьалха шарахь цига вахар ца нисделла, хӀокху шарахь Дала мукъалахь цига кхочур ву. Так, цхьаьна гӀур ду вай, ваха мегар ду айса, Дала мукъалахь гӀур ду, Дала мукъалахь. Ахмед Ахмедов, Ӏийса Нийсбо, Дела реза хуьлда. Залихан Яшуркаева, так, улыбается, Ислам Сеснун, Ножай-Юртовский район ю Сесан. Я примерно помню, Ислам, ты говорил Ножай-Юртовский район. И так, Хаваж Хаважевич, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам, Хаваж Хаважевич. Так, Анзор Баталов, оьшуш хӀуманна вай долуш ду Францехь. Дела реза хуьлда. Дела реза хуьлда, Анзор. Так, город Покачи, Ханты-Мансийский автономный округ. А, вон оно как. Ханты-Мансийский округ, да, я там уже несколько раз бывал. Это интересный регион очень. Сейчас у вас, наверное, где-то градусов 45 примерно. Может, меньше. Так, Залихан Яшуркаева, интернет дика яц. Вай кхузахь яц хьуна дика. Так, Ваха Алиев, ассаламу алейкум, со Францехь ву, автошколехь, пожелай мне удачи. Ваха, удачи тебе. Дала аьтто бойла. Права давай сдавать е, нарушать мои. Дала аьтто бойла. Так, Залихан Яшуркаева с. Так, не знаю, что хотела сказать. АСД ДСА. Дела реза хуьлда хьуна, ма оьшуш ву хьуна. Дела реза хуьлда, массарна а хуьлда, хьуна а хуьлда. Так, Аб Иса, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам, Аб Иса. Так, ЗА, кхузахь бу шорта нохчий. Дела нохчий боцуш меттиг а ма яц хьуна. АМ, сообщение удалено. Аб Иса, ког это самое главное. Ну да, ког это очень важно. Аб Иса, им хьайн номер досег. АМ, хьайн номер досег. Ага. Вот так вот. Так, номера уже просят друг у друга. Так, Сулейман Исаев. Ассаламу алейкум, Иса. Хьан канал вайна пайде хир ю? Дала мукъалахь, вовше само я вовше гӀо оьшуш, оьшучохь. Салам-маршалла ду хьоьга, Гуьмсе кӀоштара. Сулейман, Дела реза хуьлда. Ва алейкум ассалам. Дала мукъалахь, хӀара пайденна хилийта гӀерташ дахкам дохку вай тӀаккха. Диканиг хир дац те, Дала мукъалахь. Так, Black Wolf, ва алейкум ассалам, Аб Иса лохь. Так, что-то ты не дописал явно. Так, а, лохь. Так, это он к АМ обращается, номер лохь. Так, Ислам Сесно, шеко яц, Иса, и нийса эли а, могушалла кхочуш хӀума дац, Иса, Дела дӀа дац, Ислам. Дала бакъо толийла, Иса, и зузам ахь и дийцина суна, да, это он, валла, леле, мел тамашийна картина дара, хаьий хьуна, и дуй. И куьг цуьнан доций гича хенахь, са иштта а холчу хӀоьттина Ӏаш волу, сайн хӀун лера ца хаьа, суна чӀогӀа, чӀогӀа цецваьллера со цу гӀуллакхах. Мел дика, мел хаза кӀант вара, жима бер дара кхин. 11 шо хир дара цуьнан примерно. Залихан Яшуркаева, доттагӀа, интернет дика яц шу сан. Интернет дика яц шен бах, Аб Иса, сообщение удалено. Рамзан Тимурчаев, сообщение удалено отправителем. Так, Ислам Сесно, Иса, брат, бӀаьглазина са. ХӀун деш вара, Ислам? ХӀун хилла? БӀаьг жима хӀума дац хьуна, луьра тӀе ваха веза хьуна варийла. Нагахь санна цхьа хӀун ду, мила ду цигахь ца хаьа, кхуза гӀала хьан волу, кхузахь цхьа хьожа тара ву вай, Дала мукъалахь. Так, Аб Иса, Иса, передай маршалла моей матери. Так, Аб Иса, моей матери. ЦӀе хӀун ю цуьнан, Иса? Тезка, цӀе хӀун ю цуьнан? Делера маршалла хуьйла, хьан нанна маршалла хуьйла. Массо а наношна хуьйла Делера маршалла. А цӀе хӀун ю ала, цӀе йоккхуш а эр ду-кх. Так, Залихан Яшуркаева, интересно-м дара ахь дуьйцуш дерг, связь дика яц, связь-м дика ца хуьлу бакъдерг дича. Привет из Дюссельдорфа. Вы большой молодец, Иса. Люблю вас слушать. Дала аьтто бойла. Мадина, Мадина. Дела реза хуьйла, Мадина. Привет Дюссельдорфу тоже. Дала аьтто бойла шу. АМ. Сообщение удалено отправителем. ЗА. Минус 49 сегодня. Аллилуйя. Ханты-Мансийский округехь минус 49 ю боху шуна тахана. Так, не успел записать в WhatsApp. Ага. Сейчас, Рамзан, я записываю номер. Так, я записываю номер. Сейчас, секунду. 8 968 381. Так. 61. Рамзан. Саудия. Так. Всё, Рамзан, и Дела реза хуьлда. Я напишу обязательно. Дела реза хуьлда. Так, друг вокруг, Ӏийсас сообщение, ца го кху чохь. Так, друг вокруг, до сих пор не видел, вот первый раз вижу сообщение. Друг вокруг аьлла адресат яздина. ХӀинццалц гина-м яц кхиниг. Я вроде все читаю. Хаваж Асхабов. Ассаламу алейкум, Ӏийса, хьан номер езар суна. Так, ва алейкум ассалам, Хаваж. Хаваж, позвони, пожалуйста, 8 928 002 56 56. Апти бохуш ву хьуна. ДӀаязъе, Ӏийсага перезвонить де ала, ас перезвонить дийр ду хьуна. Дика дуй? У меня там разные номера могут быть, но вот на этот я звонки принимаю, а цу тӀе телефон тохи, именно телефон тохи, Ӏийсага перезвонить де ала, я тебе перезвоню, он мне сразу перешлёт номер, Хаваж. Ислам Сесно, стружка кета Ӏийса. Стружка кета Ӏийса. Так, Ислам, чё-то ты не то написал. А, стружка кета. Ой, Далла войла Дела. Дала маршалла дойла, стружкас боху, жикка дика хӀума дац боху дерг дийча. Так, Курчалоевский районера доккха салам-маршалла ду хьоьга массаьрга. Курчалоевский район, Дела реза хуьлда шуна, салам-маршалла ду. Со, кстати, последний окху кхаа-деа дийнахь чӀогӀа Курчалоевский район заинтересоваться дина. И цхьа видео гина окху чохь. Денилбек Ахмадов из Курчалоя в 64-м году убил 7-метрового удава в окрестностях Курчалоя бохуш. Сайн вовшаш масийтта накъостий Курчалойга иза Денилбекан хӀинца воцуш ву баха, Дала гечдойла цунна, Дала декъал войла. Цунах лаьцна хӀума хууш верг а, кхидерг а хьажахьара цхьаъ, цунах лаьцна, оцу удавах лаьцна, оцу змеях лаьцна хӀума хууш верг цхьаъ лахахьара, и мичахь гина а хьовсахьара аьлла, иштта дехар а дина ас, хьовсуш бу уьш. Вроде бы цига цхьа ца каро баха цара шайн, оцу и стаг дӀаваьлла баха, тӀаккха цуьнан семья уьш дӀасабевлла, дӀасабахана бу баха цхьаццанхьа Ӏаш. ЧӀогӀа интересно дара суна. ВогӀа-вогӀа и меттиг, хӀун олу цунах. И удав, цо действительно, цо йийначигахь, цо-м цунна напасть дина, и вен гӀерташ дуккха таса а велла, йийна ма бай цо. И йийначехь, иштта вогӀа-вогӀа жимма лелар волуш вара со цигахь, хӀун ду, мила ду хьажа, интересно дара чӀогӀа. Цхьа ши буьйса а йоккхуш. Так. Так, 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 так. Ислам, сесно, хӀара, хьайн нагахь санна, хӀокхахь, оцу пхьаьргацарна действительно серьёзный вопрос делахь, хьан связе вале, кхуза вола гӀала, цхьана, волчунах и бӀаьрг луьйрина тӀе вуьгур ву хьуна, хьовсур ду вай. Так. Так. Чеченец чеченский, ассаламу алейкум, Ӏийса и братья и сёстры, ва алейкум ассалам, чеченец чеченский. Так, об Ӏийса сообщение удалено отправителем. Ӏийса сообщение гуш яц хьуна, оно удалено. Так, чеченец, ва кхин цхьаъ леци аса. ХӀара гӀаллаца еш яцара. Так, дискам ду Ханты-Мансийске ваха, дикам ду Ханты-Мансийске ваха ца везаш. Так, друг вокруг, Дела реза хуьлда. Амин, массарна хуьлда вайн. Так, чеченец чеченский, Ханты-Мансийский округ, хьуна бакъдерг деза, шийла елахь, хаза нехан санна бакъ нах бу вайнех цига Ӏаш. Вахча хӀума дохко вер вац хьуна бакъдерг деза. Сауди, так, или Сайди. Сайди ю я Сауди ю? 95. Ассаламу алейкум, Ӏийса. Так, ассаламу алейкум, Ӏийса. Выключи звук телефона. Все звуки СМС твои очень громко на видео у нас, Дела реза хуьлда. Так, ва алейкум ассалам, Сайди. Вала суна выключить муха йира цкъа бакъдерг дича. Ас иштта выключить яхь. Нийса хир дуй те со? Так, шуна ас дуьйцург хезар дуй те? Так. Я вот звуки, мелодия аьлла выключил. Посмотрим. Так, чеченский, Египте ваха веза, там в августе плюс 45 было. ХӀунда йовхо дика еза хьуна делахь. Так, Дала бакъо толайойла, Саьрмак бийнарг аьлла вара и, суна чӀогӀа хийтара и. Да, Саьрмак бийнарг аьлла вара-кх. Так, HFFGGGHHJDJKD, леле ма чӀогӀа ник язйина ахь. Язйина. Ӏийса, и жима йоӀ кхин кара ца йира. И жима йоӀ вообще не было, и жима йоӀ. Цхьа вообще левый сурт ду цо хӀоттийнарг. В общем, Новосибирский областехь даже я яц и, хила меттиг бац и, просто придумать йина историю ю оцу азербайджанец велахь, я талыш велахь, мила велахь. Шайн цхьа махинацаш ю цара еш, аферисташ бу уьш. Цара иштта хӀума историю нарисовать йой, нах хьийзабой, хьийзабой, кегабой, кегабой, уже теша а тоьшийти. ТӀаккха цхьа хан яьлча, цхьа срочно цхьанхьа дӀаюьгуш юй, хӀара дуй, важа дуй, тӀе ца кхочийти, тӀекхачийти, я дӀа ца йигийти, хӀара хилийта. Я цунна цхьа хӀума ца хилийта, срочно ахча деза, короче, мичара доккхур ду ца хаьа олий, цхьа нагнетать дой, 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 дой. Аьтту белахь, короче, карточки тӀе ахча даккха олий. Карточки номер хьайоуьйту нах, Ӏеха а лой цу тӀе карточки ахча дӀадохуьйту. И хӀокхара потом они эту номер закрывают, всё, къайлабоху уьш, иштта хӀума леладо-кх цара. Так. Чеченский стружка кхеттехь, республиканский вига веза. Так, Ислам, хезарий хьуна, республиканский ваха веза хьуна, тӀаккха вай хьовсийтар ду хьуна республиканскех бойуш нах а бу вайн, Дала мукъ лахь. Дала бакъо толайойла. Так, Бельтый олуш йолчу юьртара ву со, Курчалоевский район, Бельтый, Бельтый олуш юьртара ву со, Курчалоевский район, аха. Так, тӀаккха цигахь тӀаккха хьажа, там выяснить де шайна, шайна хаьа, и удав мичахь хилла, хотя бы и мичахь лелла, оццул йоккха цхьаъ хиллехь цига, по идее, цхьа сохраниться дина хила ма деза, ещё одна хотя бы должна быть. Так, Ратио Р. Ханты-Мансийск не удивляет. В Алматы сейчас уже под минус 30. Вот так вот. В Алмате тоже ведь ситуация. Рамзан Тимурчаев. Шун массеран Дала аьтту бойла, на связи. Дала мукъ лахь, Дела реза хуьлда, массеран бойла Дала аьтту, Рамзан. Так, Ислам Сесно, Ӏийса, Дела реза хуьлда, лечение еш ву со, АллахӀ реза хуьлда хьуна. Массарна хуьлда вайна Дела реза, Ислам. Лечение е еза, ца яхь, бӀаьргашца забарш дика яц хьуна. Хьайна кхуза гӀалахь накъосталла оьшуш хаийталахь. Так, фанатка Эртугрула, Ӏийса, хьо мича юьртара ву? Так, со Жимачу АтагӀара ву, цӀера, Ӏаш-ГӀали тӀехь ву. Чеченский, суна кхузахь кхетта стружка. Стружка чӀогӀа кхераме хӀума ю-кх, ма-дарра дийцича. Алхьамдулиллахь, ма дика ду и бакъ доцуш, и бакъ дац Делан къинхетамца. Так, Рамзан Тимурчаев, здесь 25 на данный момент. Так, в Саудовской Аравии 25 градусов тепла. Так, вай гидрометцентр ялла мегар ду кхуза резко. Так, вайн массанхьара погода хаьа. Фанатка Эртугрула, стружка, что за болезнь? Фанатка Эртугрула, стружка — это не болезнь, это люди, когда работают на станках или там дерево обрабатывающие, или железо обрабатывающие, металлообрабатывающие, вернее. Вот там бывает, отлетает стружка, и она бывает в глаза попадает, и если люди не носят очки, иногда бывает даже, что и очки не помогают. Так. Так, HFFGGG, Ӏийса, хӀара ник ас язйина яц. Валла. Цхьана кепара, цхьана язйина хир кхари кхай. Так, муха хийца еза, понятие яц. Дела. Суна ца хаьа хьуна, бакъдерг дийцича, иза. Так, Ратио Р. Иса, вы, наверное, знаете Марата, который нашёл, как он говорит, ковчег на территории ЧР. Хотелось бы услышать ваше мнение на эту историю. Спасибо. Я когда был ещё студентом, читал одну книгу, не помню её название. Вот в этой книге было, что в Центральном разведывательном управлении США был какой-то отдел, где вот собирали разных людей, учёных, которых остальные люди не признавали, и которые выдвигали не совсем обычные мысли, не совсем обычные идеи, гипотезы. Их собирали и как бы предоставляли им все возможности для того, чтобы они работали над своими идеями, над своими проектами. Так что в мире как бы серьёзные силы к разным нестандартным, скажем так, взглядам на жизнь, нестандартным каким-то вещам относятся достаточно серьёзно. Если уж на то пошло, я говорю по-русски, потому что Ратио Р написал на русском. Если уж на то пошло, то очень может быть, что много чего, что мы якобы знаем об окружающей действительности, например, много чего, что мы знаем об истории вообще мировой, на самом деле далеко от реальности, потому что бывают войны, бывают ситуации, бывают периоды, и каждый раз победитель переписывает историю прошлую, переписывает её под себя. И та история, которая до нас доходит, там про старые времена, про древние времена, про средневековые времена или позже, эта история много раз переписанная победителями. Поэтому мы думаем, что мы знаем историю, на самом деле мы очень часто думаем, что мы знаем, а на самом деле история совершенно другая. Вполне возможно. Разные, по крайней мере, исторические процессы, на самом деле они были совершенно другими. КхидӀа дийца оьшу вайна гина тӀом болчу хенахь. Вайна цхьа событие ма-ярра дийнахь гура, йо буьйсанна и телевизор чохь, новости чохь, центральный каналаш тӀехь муха гойту а гина вайна дуй, кхин гена даха уьш хьал а дац. Цундела иштта хӀума ду. ТӀаккха вот оцу Ноев ковчег бохуш верг, конечно, цо дуьйцуш дерг хӀума нестандартный хӀума ду, цхьа аттаг тоьшаш хӀума дац и. Ну, цо уверенно дуьйцуш а ду и дуй. Ас лично и бакъ ду ца боху, ас лично и бакъ дац ца боху. Я и сайн хӀун хета. Суна интересно хета цо дуьйцург. Всё может быть в этом мире. Вот я такого придерживаюсь мнения. Мне интересно. И действительно, наверное, было бы, если он так говорит, по крайней мере, посмотреть, что это и как это, было бы интересно. Но я не историк. Так, Фонтанка и опасный лазар ду. Так, Дала бакъо толйойла, что за болезнь? Седой, Седой, ассаламу алейкум, брат, как ты? Седой, Седой, ва алейкум ассалам, нормально я, Дала бу хастам, Дела реза хуьлда. Так, чеченский, Иса, тхо кӀордийна хьуна язъеш. Я вот пытаюсь до конца дойти, чтоб пока что-то не получается до конца дойти. КӀордам хӀунда деш дара? Шуна со ца кӀордичхьана. Дела реза хуьлда. Очкиш лело деза, да, болх беш хилча. Если работаешь со станками, обязательно нужны очки. Так, фанатка Эртугрула 95 говорит, твой миск, Аллах маршалла дойла цуьнан. Амин. ZA, так, массеран Дала аьтту бойла, эшахь Покачура нохчий ладугӀуш дукха. Маьрша Ӏойла шу массо а, Дела реза хуьлда. Покачура нохчашка а маршалла хуьлда. Делера маршалла ду, гӀалгӀашка а, вайнеха а, массаьрга а ду. Так, HFGGG, ахь сайн ник йоьшу чӀогӀа приход кхета суна сайн. Ой, цу тӀехь хӀума ду хьуна, штук 30 буква ду цигахь, я могу прочитать только первые четыре-пять букв. Цигахь просто кошмар. Давайте я сейчас прочитаю. HFGGG, HHJ, DJ, KD. Это одно слово. И второе слово. LDD, KD, KD, MD, MD, M. Короче, чӀогӀа язйина ник ю иза, реально. Так. Дика ду и, цхьа мотт а боцуш, и мотт Ӏамо безаш боцуш. Вико, Вико. Так, улыбается Ислам сесно. Иса, Аллах аьтту бойла шу, со ворхӀара ламаз хан ю вайн. Дела реза хуьлда, Ислам, Дела ламаз хан я ма ю хьуна. Так, Барка Ганнибал, сварочный маска лело еза, иза бакъ ду. Максим Иванович, Иса, не верь этому историку, он шизофреник. Без комментариев. Ни про кого плохого ничего говорить не хочу. Так, каждый человек достоин уважения. Так, Эш, Ф, Г, Г, Г. Так, смеётся Барка Ганнибал. Давал, язык сломаешь. Вот именно. Оцу немецкий Ӏамош буьйцар асан. Немецкий Ӏамош буьйцар асан. Так, всё, я дошёл до последнего комментария. Так, ещё один. Са сообщение гуш яц, и са текст дуьза язйи-кх ас. Так, друг вокруг. Са сообщенеш гуш яц, и са текст дуьза язйи-кх ас. Так, всё, это последний комментарий, последнее сообщение. Друг вокруг, если хьан цхьа хӀума ала гӀерташ, цхьа серьёзный делахь, тут кхузахь гина яц хьуна, вот я два-три твоих видел, кхузахь гина яц. Вот, друг вокруг, если ты что-то хотел написать серьёзное, цхьа гӀуллакх хиллехь, просто в комментариях напиши, я в комментариях к этому видео обязательно всё прочитаю. Дика дуй? Ислам Хантер, ассаламу алейкум, Дала аьтто бойла. Ва алейкум ассалам, Ислам Охотник, Дела реза хуьлда хьуна, Дела реза хуьлда. Так, фанат Кайртугрул Иса, Аллах аьтто бойла, Аллах Ӏалаш войла, Дела реза хуьлда, массеран а бойла Дала аьтто. Всё, Ӏадика йойла шу, Дала аьтто бойла, баккъал ламаз хан хилла вайн, уже дӀайоьдуш ю. Дала аьтто бойла шу.